Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Sisimiut arsaattarfianut isiginnaartut tikilluaqqigitsi. Takuuk, Sisimiut qaqqajunneq isiginnaartorpassuaqarpoq, silalu aamma aneerfigiuminarmat, aammalu unammineq pissanganarluni. Aamma illuatungaani isiginnaartoqarluarpugut, naak Sisimiormiunik klubbianinngaanneersunik unammisoqanngikkaluartoq aliikkutarineqarluarput, aammalu illersuisoqarluarluni. G-44 siuaqqavoq målinik marlunnik, IT-79 suli isertitaqanngitsut. Qanormita pilersaarpat. Immikkoortup aappaa aallartippoq. Inissisimanera taallaavigalugu soorlu allanngorpallaarsimanngitsoq IT. 4-4-2 aallaavigaat. Mika Davidsen. Nikkukkut GTU-llu akornusersaaneranni. GTU mianersoqqussummik tunisinnikuuvoq. Suu. Una unammineq G-44 ajugaaffigissaguniuk finalimut billetsit qaniluallassavaa, kisianni suli qulakkeernagu aqagu unammineq kingullerpaaq arfineq-marlunut Eqaluk 54-imut qulakkeertariaqassavaa. Kisianni IT-79 suli periarfissaqarpoq minutsini 45-ni tulliuttuni arlaatigut. Taava B-67 aamma Nagdlunguaq. Aqagu Nagdlunguakkut GSS-imut unammissapput, B-67 IT-79-imut. IT-79 sungiusaasuillu oqalukkakku tassa oqarput unamminerit tamaasa sukataarfiginiarlugit. Suu. Tassa angusarissaarsinnaanngikkaluarunilluunniinngooq holdit sapinngisamik tamarmik akornusersorniarpat arsarnerminni. Taamaalilluni tassa naatsorsuutigisinnaavarput unammisernit tamaasa ajugaaffiginiarsaralugit unammissasut. Taava imaalerpoq arfininngorpat nalunaaqutaq ataatsimut maani Nagdlunguakkut B-67-illu unamminissaa aamma aalajangiisooratunngorsinnaavoq aqagu unamminissani, pointimik ataatsimik nikingapput, Nagdlunguaq maannamut 6 pointeqqavoq, B-67 maannamut 7 pointeqqalluni. G-44-lu 7 point, una sioqqutilaarlugu unammineq. Tassa siornamut qiviappallalaassagutta, klubbit qulit peqataapput GM-ernermi angutini inersimasuni. Normu 10-nngorlutik Kussak 45 Qasigiannguaneersoq, normu 9-nngorlutik Eqaluk 54 Nanortallip pigisaani Tasiusameersut, Maniitsumeersut Kaassassuk normu 8-nngorlutik, G-44 Qeqertarsuarneersut normu 7-nngorlutik, UB-83, Upernavimminngaanneerput, aap, Upernavimminngaanneerput normu 6-nngorluni, K-33 normu 5-nngorlutik Qaqortumeersut, Nuuk Nuummeersoq 4-nngorluni, IT-79 Nuummeersoq 3-nngorluni, Nagdlunguaq 2-nngorluni, Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersuupput, B-67 Nuummeersut pissartanngorlutik. Sivitsorpoq taamatut angutini unammissaqattaarnermi aatsaat taama aalajangiiffissat qanoq oqartarpat. Kingusitsigisumik nassaarinissaq. Nassaarinissaq. Uku taama oqarnianngikkaluarluni imaluunniit taama nipaqarusunngikkaluarluni soorlu ukiut siuliini finale qilanaarnarseriaannartarami qulakkeerneqareersoq kikkut finalersinnissaat. Suu. Massakkut uku unamminerit naggasitissaat tikillugu ujaarlissaagut pissartanngorniutivittussanik unammisussanik. Pissanganaq. Taamaappoq. Naggataa tikillugu tassa sukataartariaqarput. Taamaalillugu. Tamarmik. Aamma Eqalukkut aqagu arlaatigut ullumikkut tunnikalluallaqqanertik aaqqissinnaasuunik aamma pissanganartitseriaannaagamik. Tassami suli aamma periarfissaq angusinnaavaat trinngorniunnissamut seks pointerunik. Gideon Kleist. Qeqqanoorissaaq. Arsaaffiup IT-79 arsaaffiup saamiata tungaaninngaanniit. Aana qutsiakkut. Kisianni suli periarfissaammapput. Misilippaalu målinut kisianni Arne Per Kruse inissisimalluarpoq. Aajuna takussavarput arsaq utersaarnerani nangikkamiuk. Au. Ai. Ila, aamma Hans Jørgen Zeeb periarfissarujussuarmik pigaluarpoq. Anersaartorsimanertik. Soorlu sukasaatigisimagaat tamarmik. G-44. Tassa tamarmik suli nukippassuit atorpaat Mika Peter Hansen, Julius Motzfeldt, aamma qatanngutigiinni taajuinitsinni aamma ilaqqittoqarami. Aarit. Mutsi Motzfeldtikkut Julius Motzfeldtilu. Aappi. IT-79-imi arsartartut. Immaqa suli ilaartoqqissapput unammersuarnerup ingerlanerani. Morten Fleischer. Frispark iserteriassanerpaa toqqaannaq. Qeqqanooriassanerpaa. Aamma misiliisinnaavoq. Tassa periarfissaat inissisimaffia ulorianarpoq. Qanormigooq. Au, kisianni assersuisut aamma angisuorsuugamik. Kinaana sorleruna Hans Jørgen Zeeb. Pissiallakkami asserpaa. Anaarrilisinnerani. Arsaq ingerlasoq. Målsparki tigugaluarpaa. Ilasiannguaq Martinsen. Mika Davidsen. Ittukusuk Isaksen. Arsaaffiup talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Ai. Mika Peter Hansenip tigugamiuk. Taakku assammipput. Aamma una G-44 arlaatigut ulorianartorsiortitseqatarsinnaaneranut Mads Andersen qeqqanoorisinnaavoq, immaqa aamma misilissinnaavai. Tassa IT-79 målmandia Malik Mikaelsen regionsmesterskabini peqataarpiarnikuunngilaq, ippigisaqarnikuugami. Aamma aajuna, aap, Steve Broberginngooq, Steve qeqqanut. Maasinnguaq Brandt, IT-79, peeriaraluarpaa asserneqarluni. Ala, Lars Peter Broberg. Ai. Suli pissanganarpoq aajuna. Målspark. Målspark. Arriillisinnerani aana. Passakkaluaraa qujanartumik akeqqat orninnginnamikku. Morten Fleischer. Qeqqanoorissaaq. Imaluunniit utoqqatserpunga taamaattunngitsoq. Målsparkissaaq. Arsaaffiup qeqqanut. Mika Davidsen. Hans Jørgen Zeeb, Nukannguaq Zeeb. Og Hans Jørgen Zeeb sakkortuallaamik Mika Peter Hansen marloriarluni sakkortulaaq kisianni iliuuseqarpoq kisianni dommerip qaaqquaa. Naqqumeernerunaramiuk taamaalillugu. Oqaatsiminik mianersoqquaa tullia. Mianersoqqussutaasariaqassaaq. Mika Peter Hansen mianersortariaqassaaq. Inooraq Svendsen aamma Ittukusuk Isaksen taaka arsap eqqaani piareersarput. Kiammita måleriarsinnaapput aamma qeqqanoorisinnaapput. Måleriarnissaa ilimanaq. Naamik Inooraq. Qulaatingaatsiarlu. Suu. Sakkortuukasiugami Inooraq Svendsen. Sukkasuumik målspark. Gideon Kleist. IT-79-imi. Julius Motzfeldt. Nikku Mathiassen. Julius Motzfeldt, Nikkumooqqillugu. Julius Motzfeldt. Gideon Kleist. Mika Peter Hansen. Morten Fleischer. Kisianni Steve Broberg inissisimalluarpoq. Sakoatsip. Mika Davidsen arpatassillugu. Aamma Hans Jørgen Zeeb. Iluatsikkusullarlugu. Suu. Iluatsippaa. Taamaalilluni aana uatsinnut takoqqaalaarlartigu. Saamimminik inissilluarlugu. G-44 pingasoraarpoq. Finalimut billetsi naamajartuaalerpaat G-44-kkut. Kisianni suli minutsit. Taanna pinngikkallarnerani takulaarlugu eqqaalaaraanni IT-79 siukkatit tunioraraat qulaatigut soorlu aamma aana massakkut. Holdit tulleriit siuliani unammisut G-44-mut isumaqarpunga immaqa atuarpallaarsimanngikkaat akeraasut G-44 qulaatigoortuni taama nukittutigisut massakkut suli ullumimut tikillugu qulaatigut qaangerniarsarisaqattaarpat. Suu, kisianni aamma arsalerillaqqikkami ilaa nukittullutillu. Suu. Silaannakkoortut nukittuffigitigigaat taamak. Aamma målimiittugissaarami G-44-kkut Knud Brandt aamma ajunngivissumik målimiinnikuuvoq, taavalu aamma una isertoq Arne Per Kruse. Saavaat tungaani Leif Eskildsen ingerlavoq. Nikku. Sakkortuaakasimmik arsaq pilerngukkamikku. Eqqissisaavoq Jonathan Nilsson. Taamaakkaluartoq qujanarpoq aamma arsartut imminut oqatserfigilaarsinnaanera tassa timersortartorpalaarnera taamaalilluni nuannersumik saqqummertarpoq. Suu. Aajuna Morten Fleischer. Målimiittorlu Arne Per Kruse inissisimalluarpoq. Arsaaffiup talerpiata tungaanut Mika Davidsen. Sakoratsip. Morten Fleischer. Julius Motzfeldt. Kassannguaq Zeeb. Assut takussaanngippoq Kaassannguaq. Maasinnguaq. Maasinnguaq Brandt. Suli sisoorluni aavaasileqqugaluarpaa. Kisianni qujanartumik taamatut pisoqartillugu Jonathan Nilsson piffimmi qanittumi inissisimasarami taanna nukittoqqutigisorujussuuaa. Suu. Assortugassaajunnaarluni inisseqqasarami. Suu. Julius Motzfeldt. Naamik, Kaassannguaq Zeeb. Ala, måli napasuup eqqorlugu arsaanivoq. Arne Per Kruse. Tassa ilissi isiginnaartut SMS-ersinnaavusi 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu arsartartut atsiani naggataalu allallugu taasissaasi. KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammaat siullermeertumik aaqqissuupparput. Morten Fleischer kingumut målimiittuminnut Malik Mikaelsen. Qeqqanut tunisaqarani Mads Andersen. Ittukusumik tunniuteriaraa kisianni, au! Nusuppaa, ai, aajuna ingerlaannaq mianersoqqussut. Tassa tamakkua ulorianarsinnginnerani. Suu. Dommeri saaralaralaannguani malunnarpoq arriitsinnerani Morten Fleischer aallarluaruttortoq. Qunusuinaarpara Mads Andersen. Dommeri saaqqissaannguani taamatut iliuuseqarmat. Arsaattartut silarsuaanni professionel frisparkimik taasarpaat naak. Aap. Ulorianarsitinnagu frisparkiliupallak. Morten Fleischer. Leif. Maasinnguaq Brandt. Ala. Sukataartukasiuvoq aamma Maasinnguaq. Tassa sukataaraluarpoq iluatsiffeqarpallaaranilu uggornaq. Iluatsitaarigaluarunigit aamma immaqa arsarnerup isikkua aallaanerulaarsinnaagaluarpoq. Tukannguaq Zeeb. Kisianni Pauli Thomsenip arsaq siulliuffigalugu Kaasannguaq. Ilisiannguaq Nikku Mathiassen periarfissarsiortoq kisianni Noah Svendsenip. Noah Svendsen. Gideon Kleist. Mika Peter Hansen. Arlaatigut uani unammineq massakkumut 61 minutsit ingerlareersut immikkut isiginningaaqarpit arsarluartumik. Uanga pissangagigaluarakku John Louis. Aap, suu. Kisianni tassa aamma sipaaramikku paasinarluni. Suu. Kisianni massakkut kinguarsimasuat nummer 4. Nukannguaq. Ja, siuaqataasarlunilu aamma massakkut ingerlasorujussuugami. Aamma arsarluartorujussuullunilu. Aamma peqqutaaqataavoq iluamik saassussisinnaannginnera IT-p saneqqunnia tamarmik piiaramigit. Immikkut taanna maluginialaarpara. Mika Peter Hansen. Gideon Kleist. IT-79 ilungersoraluarpoq aajuna Morten Fleischer kisiat. Nukannguaq aamma siulliuffigeqqippaa. Kinguarsimatillugu. Assut sukataaraluarput. Gideon Kleist. Qunusuittukasiuvoq. Ittukusuk Isaksen. Ai, kingusinaarfigivaa Mika Peter. Mianersoqqussut Nikku Mathiassenimut. Siggaareersoq isimmiinnavikkamiuk tassa. Ajoraluartumik. Eqqissisimanngitsuulaarnerit aamma kinguneqartoortarput taamatut. Aajuna Mika Peter. Nikku. Kississertoqarpoq suli. Aajuna aamma Philip Holmene. Aammalu. G-44 suli. IT-mi takusinnaavara Inuuteq Kreutzmann. Isernissaminut piareersartoq. Leif Eskildsen saavaat tungaani arsartoq maluginiarnarpoq. Måliminnittuminnut Arne Per Kruse. Tjekkisikkut. Attorpaa Morten Fleischerip. Nikku Mathiassen anivoq. Iserluni nummer 17-imi kiatilik. Inuuteq Kreutzmann. Inuuteq Kreutzmann. Siukkamut, siukkaasartuugami aamma. Mika Peter assorsuarmi uani arsarnermi sulivoq. Steve Broberg. Ai, ai. Frispark. Aajuna. Aamma una arsaq ulorianaritarsinnaavoq Ittukusuk Isaksen. Suu. Qeqqanoorissanngussooq. Hans Jørgen Zeeb. Sakuat Zeeb. Uppinnissaminut piareereerluni. Aana isertoq. Aa, naamik. Julius Motzfeldt una. Aana Lars Peter angummatipallakkaluarpoq. Jakob Fleischer. Ai, isikkortunaarlugu. Uggornartorilaarunarpaa. G-44 målini pingasuni siuaqqalluni suli qulakkeerinnippallaanngilaq, tassami inuttai suli sukataarput assut. Suu. Takutitserusupput. Illuatungaanili IT-kkut arsarneq taamatut inerneqaraluartut maannamut aamma nikalluallannatik sukataarput. Suu. Maasinnguaq Brandt, talerpiata tungaatigut, qeqqanut. Jakob Fleischer. Uu, målit napasueqqorlugu. Aamma illuatungaa. Kisianni Ilasiannguaq Martinsen. Qiimmaallaatigissanerpaammi. Aana arriitsinnerani. Aana eqqoriarlugu. Aamma illuatungaa. Maasinnguaq Brandtillu. Aamma Nukannguaq matoqqavai. Assak. Sukkasuumik siumut kisianni Morten Fleischer. Julius Motzfeldt. Inooraq Svendsen inissisimalluarpoq Mika Davidsen. Aana arpatassiilluni Hans Jørgen Zeeb. Aamma angisuujukasiugami tiguaa. Misilillugulu. Målilli qulaallugit. Aamma tuaviinnaq, sukkaannaq. Målspark. IT-79 sisamanik siukkaqalersimagami. Taamaalilluni midtbanemi inunnik aamma amigaateqarnertik malugilaalissavaat soorlu aana qeqqanut pineqarmat pinngitsoorani G-44 tigoqqaarpaa. Minutsit 68 sukasimaannaq malinnaavugut. Arsarneq pissanganarnermik. Sakuat Zeeb, Ittukusuk Isaksen. Maasinnguaq Brandtip tiguaa. Siumut arpatassiilluni. Kisianni Inooraq Svendsen niaqquminik målimiittumut Arne Per Kruse. Hans Jørgen Zeeb ussersorpoq qaniumalluni ippigisaqalaarluni nissiminik. Illersuisup nuannivittaramik. Arsaaffimmi. Hjørne. IT-79. G-44. Maanna takusiuk. Hjørne. Aamma aniinnarpoq. Jan Jensen, nummer 30, kiatilik. Jan Nielsen. Jensen. Jensen. Isernissaminut. Piareersarpoq. Hans Jørgen Zeeb taarseqqulluni ussersornikuugami. Aammalu taanna anissaq. Arsaq isertikkusullugu apuunnikuuaa målinut Hans Jørgen Zeebip. Aarit. Jakob Fleischer. Aamma uniorlugu. Uggornartooqattaarunarpaat målip saavani. Aana arriitsinera takuuk. Periarfissangaatsiarsuaq. Kisianni Inooraq Svendsen aamma takkutipallareeraluarpoq. Hans Jørgen Zeeb, målimik isertitsinikuuvoq. Jan Jensen iserpoq. Aamma Janni ulorianariaannaavoq. Ippassaq arsarluaqigami aamma. Tassa massakkumuugallartoq suli tassa atorpaa qulaatigut. Kaassannguaq. Dommerimut naammagittaalliuqattaalaarpoq Kaassannguaq. Kisianni dommeri arlaannik susoqaraangat sanianiittuannavikkami. Suu. Assorsuaq arpaqataalluaqattaarpoq arsaaffiup iluani. Jenni, aajuna, periarfissarsiorpoq. Sakorat, nangissinnaavaa. Kisianni Pauli Thomsen, utersaartoq Ilasiannguaq Martinsen. Sakoratip, ala. Målinut isertitsingajaveqqipput aajuna, Ilasiannguaq Martinsenip tunniuteriaramiuk. Jenni perianngitsoq, Sakoratip sakkortunaarlugu. Aamma Lars Peter Broberg inissisimavoq. Tuaviinnaq indkasterput, Inuuteq Kreutzmann. Ittukusuk Isaksen. Nukannguaq Zeeb. Aamma Nukannguaq Zeeb qasoqannginneq ilanngoruteriaannaavoq. Suu. Tassami illersueqataalluni aamma saassusseqataasaqattaarami. Første halvlegimilli taamaaliortoq takuakku. Ai, aamma uniorpaa. Qasoqanngilaq. Immaqa oqaasiliorpugut. Taanna neriuppunga ajorineqassakkit. Mailisiani ulikkaalerunnarsigutit. Qasoqanngilaq. Jakob Fleischer, aamma sulilluarluni. Anivoq, Nuka Peter Ottosen. Iserluni. Tunuata tungaani arpatsinniarunarpaat assersuisuni. Indkasti. Qutsiakkut. Kisianni aamma Nukannguaq Zeeb inissisimalluareerpoq, Sakorat Zeeb. Ittukusuk Isaksen, Sakorat Zeeb arpatassillugu, kisianni Mika Peter Hansen inissisimavoq. Minutsit 73 ingerlareerput. G-44 pingasoraaqqavoq, IT suli isertitaqanngitsoq. Julius Motzfeldt. Tunisaqarani Inooraq Svendsenip siumukanneq, Steve Broberg, Mads Andersen. Gideon Kleistillu anisillugu. Taakku Ittukusuk. Mads Andersenimut. Assut akulerulluaqqaqattaarpoq Ittukusuk aamma tassa. Ila Jan Jensenip Mika Davidsenip tunilluavikkaluaramiuk. Oj. Inooraq aamma assersuilluaavippoq. Suu. Taakkua anguterujussuit marluk naamik saneqqutassaanngipput Nukannguarlu. Tassa nukittuffia atorlugu qaangeeriaqattaaralugu imaakkamillu iluatsinneq ajorpaat. Kassannguaq Zeeb. Aamma arpatassiilluni. Aatsaat. Morten Fleischer. Qanormigooq isertillugulu. IT-79 ataaseraartillugu 74 minutsit ingerlanerani. Aajuna Kassannguup arpatassikkamiuk. Nummer 9, Morten Fleischer. Aamma tassa taanna tunuatungaani assersueqataasinnarluni saassusseqataallattaarami. Målit nikingassutaasut marluinnanngorput minutsit 75 ingerlareerneranni. Arne Per Kruse. Kassannguaq Zeeb. Inooraq Svendsen. Steve Broberg. Siumukkani iluatsinnagu Mika Peter Hansen kisianni aamma Jan Jensen kingumut uterluartoq. Ittu Kusuki Isaksen. Imminut arpatassikkunaraluarpoq. Gideon Kleistip måliminniittumut avammut Malik Mikaelsen. Maasinnguaq Brandt, Kassannguaq Zeeb. Qutsiakkut. Arpatassiilluni Julius Motzfeldt. Qanormigooq. Susoqanngilarooq dommeri Jonathan Nilsson. Arriitsinnaanngilaq takoriartigu. IT-79-imi arsartut assortuigaluartut. Inissippaa, tassa aalajangiuteqqavaa. Qaaqquaalu Julius Motzfeldt. Tingisoruuvoq una. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Julius Motzfeldt. Aana, arriitsinnera. Takuuk. Qaangereerpaa, sua. Uani tingigami suu. Ilasiinnguaq Martinsenip. Attortinnini kingusinnaalaarlugu pissutigigamiuk. Mads Andersen, Mika Davidsen, arsaaffiup talerpiata tungaatigut G-44 saassussivoq. Steve Broberg. Ilasiinnguaq Martinsen. Mads Andersenimut, Mads Andersen, qeqqanooraluni. Målspark. Portuallaanngitsumik Malik Mikaelsen, Maasinnguaq Brandt, Mika Peter Hansen, Steve takanna annerunannguatsiarpoq. Kisianni arsarneq ingerlanneqaannarmat. Naamik takanna immaqa. Naamik makeqqippoq qujanartumik. Ja. Jan Jensen. Kassannguaq Zeeb. Minutsit 78 ingerlareerput. Aajuna. Suli periarfissarsiorpoq Leif Eskildsen. Assersuisoq Inooraq Svendsen attoriarlugu animmat qeqqanoorisoqassaaq. Mads Andersenip paarlanneqarnissaminik ussersorpoq. Julius Motzfeldt. Arsartut tamarmik sukataaqaat. Kassannguaq Zeeb. Sakuat Zeeb. Arsaaffiup saamiata tungaatigut. Ittu Kusuk Isaksen. Lars Peter pilluatungaani Ilasiinnguaq Martinsenimut. Ilasiinnguaq Martinsen qeqqatigikannianut Stevie Broberg. Saamiata tungaanut Mads Andersen. Målimi misiliigaluarpoq. Malik Mikaelsenili inissisimalluarluni. IT-79-ip assersuisorisartagai saavaniipput Leif Eskildsen aamma Morten Fleischer. Takuneqarsinnaavoq ilungersortut. Suu. Immaqa siulliuniallaqqinnerat atorluarlugu taamaalillugu siornganut pivat. Lars Peter Qanorooq, naamik arsaq aamma anisiinnarlugu. Målspark. Arsarnerup ingerlanneqaannarpoq, kisianni takanna nalavoq. Inooraq Svendsenip sakkortuaakasimmik aninngitsoq. Mika suli. Mianersoqqussummik tunineqarpoq aana nummer 20, aat. SAK-ornuna mianersoqqussummik tunigaa. Aap. Suu. SAK-oratsiip nummer 20 kiatilik mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Nuka Peter Ottosen. Julius Motzfeldt. Inooraq Svendsen eqquinnarlugu Steve Broberg siumut. Kisianni Pauli Thomsen inissisimavoq. Qeqqanooreqqipput. Mika Peter Hansen. Gideon Kleist. Julius Motzfeldt. Mika Peter Hansen. Kisianni Nukannguaq Sipiasit inissisimalluarpoq. Leif Eskildsen. Assut G-44-kkut assersuilluarput. Ilungersorlutik IT-79-ikkut. Nukannguaq aamma aajuna saavanut pereersimavoq. Ittukusuk Isaksen. Ittukusuk Nukannguamut. Mika Davidsen. Gideon Kleistip anisikkaa. Nummer 6. Nummer 3-mik kiatilik. Philip Holmene aamma Aputsiaq Hansen. Aputsiaq Hansen iserpoq, Ilasiannguaq Martinsen paarlallugu kiisilu Stevie Broberg anillappoq. Philip Holmene isissalluni. Aamma sukariaqqerataannaapput uku isertut. Suu. Aallaavigalugit. Kassannguaq. Arpatassiilluni, kisianni Inooraq Svendsen. Lars Peter Broberg. Mads Andersen. Gideon Kleist siulliuffigalugu. Julius Motzfeldt. Kingumut Gideon Kleist. Siumukanneq. Inooraq Svendsen siulliuffigalugu. Mika Davidsen. Mads Andersen. SAK-ip massakkut saavani qeqqani siukkaavoq. Philip Holmene SAK-ip inaanut. Aajuna Philip Holmene. Mads Andersenimut. SAK-ip. Aamma uniorlugit. Illersuisup attorlugu. Aap. Jonni. Aamma IT-79 taarsiissamaarpasippoq. Ittukusuk Isaksen qeqqanoorissaaq arsaaffiup talerpiata tungaatigut. Nukannguup sakkortuumik kisianni anisillugu. Mika Peter Hansen. Ulapittuulaarluni. Soorlu. Målmandi tunisaqarani anisittuinnarpaa. Aap. Tassa arsartut tamarmik sukataarluarput uani. Suu. Unamminermi. Philip Holmene. Mika Davidsen isertippaa. Qulakkeerlugu G-44 uani unamminermi ajugaanissaa. Aajuna takussavarput Sakuat Zeebip Philip Holmenimut. Philip Holmene. Sanimut, suu. Sanimut, Mika Davidsenimut. G-44 aqagu unamminissamini naligiinnissani naammagisinnaavaa finaali qulakkiissaguniuk. Suli qulakkiinngilaa oqarsinnaavunga aatsaat aqagu qulakkiissagaa oqassaagut. Kisianni finaali qanillivaat G-44-kkut. 4-1. 1-4. Mads Andersen. Malik Mikaelsenili sassarluni. Kaasannguaq Zeeb. Maasinnguaq Brandt. Normu 17-imik kiatilik inuusuttunnguaq G-44-mi. Isissamaarluni piareersarpoq. Uani allattorsimasuutitsinnut 17-eqannginnami. Atagu misissorlualaariartigu. IT-79 aamma arsartunik paarlaassamaarpoq. G-44-mi IT-79 taarsiissamaarput. Kisianni tassa uani immaqa oqarsinnaavugut minutsit 87 ingerlareersut G-44 nammineq ajugaareeraa. Suu. IT-79 minutsini taama sivikitsigisuni målinik pingasunik angakkuarsinnaanera nalunalaarami. G-44 finaali qanilliartuaannguaa sapaatiuppamut. 75-inngortorsiornerani timersoqatigiiffittut. Mika Peter Hansen aniartorpoq. Angutitsiaq Christensen isissalluni. Mads Andersen anivoq, normu 17-imi kiatilik. Naamik. Mads Andersen aninngilaq. Mads Andersen anivoq. Lukka Broberg. Lukas Broberg. Lukka. Iserluni. Inuusuttunnguaq. G-44 siunissami arsartartussamaata. Ajuttaasoqarsimammat. IT-79, frispark. Kiammita tigussavaa soorlu Kaassannguup siulliuniarfigivallaanngikkaa. Morten Fleischer måleriarsinnaavoq. Qanormita tunisisinnaavoq kisianni måleriarsinnaalluni. Arne Per Kruse. Minutsit 89 ingerlapput. Unammineq una nuannerluinnartoq. Sakkortooq. Malinnaaffiginerani. Ilassutit minutsit pingasut. Minutsini pingasunik. Aana, angulerpaa. Ala, soorlu. Aana annerunanngilaq. Arne Per Kruse. Inissisimalluarpoq. Qutsiakkut siumut. Aana, ittukusuup aamma angumerivaa aajuna. Qanormigooq. Philip Holmene. Kassannguaq Zeebipilli. Akornuserpaa. Maasinnguaq Brandt. Nukannguaq Zeeb. Kassannguaq Zeeb. Jan Jensen. Ittukusuk Isaksen. Mika Davidsenimut. Arsaanivoq. Målspark. Mika Davidsen, G-44-kkut finaali naamanngujoorpaat billetsi. Kisianni aqagu qulakkeerneqarumaarpoq, Eqaluk 54-imut unamminermi. Taavalu aamma B-67 maannamut 7 pointeqqapput, Nagdlunguakkullu 6 pointeqqallutik. Aqagu tamarmik unammisussaapput, Nagdlunguakkut GSS-imut, B-67 IT-79-imut. Suli aamma aalajangerneqanngilaq kikkut finalemi finaleqataassanersut. Aamma qularissanngilarput, sungiusaasuata aamma oqaatigereerpaa IT-79 unamminerit tamaasa tamakkiillutik arsassagamik. Imminnullu ilisimaarilluarpoq B-67-ikkut IT-lu, taamaammat unammineq aamma taanna pissanganartorujussuusinnaavoq. Pissangaruttoratta kinaassarluarnerpaajunersoq. Uanga taanna, una ittukusut takulaqalaartigu Qanorooq. Luka Broberg, Qanorooq. Asserneqarluni. Ala. Ala. Nuannarivippaat inuusuttunnguaq. Uanga illit taasat assut isumaqatigivara Nukannguaq Zeebi. Aap, Nukannguasinnaavoq kingullernilu aamma takulitsilluartorujussuuvoq ittukusuk. Aamma illuatungaani, IT-79-imi isikka Julius Motzfeldtimut saan Aana, qattaangajapput. Nukannguaq måleriaraluarpoq. Suu. Aamma periarfissaalluarpoq. Aana. Anførerinngornikoq. Piiaalluartorujussuugami. Suu. Inooraq Svendsen. Unamminertarmat. Toqqaasussat. Toqqagassaalerinngillat. Sekundialuit qaangiuppata una unammineq naammassissaaq. Aqagu nalunaaqutaq qulinik taanna qulinngorpat maani aallakaatitsilluta aallarteqqittussaavugut. Aqagumut malinnaaffigisassagut siulliit tassaapput N-48, Nagdlunguaq GSS-ilu Nuumminngaanneersut. Massakkuminngaanniit arfininngornerup tungaanut unamminissaq tamarmik aalajangiisuusussaapput, taamaammat malinnaaqatigilluassamaarunarpugut isiginnaartut. Dommeri Jonathan Nilsson siggarpoq, taamaalilluni G-44 sisamaraarluni ajugaavoq IT-79 ataaseraaqqasoq. G-44 finaali suli qulakkiinngikkaluarlugu naamajartuaarsinnaavaa. Taamaakkaluartoq qulakkeerunarpaa IT-79 finalersinnaanani. Suu. Atagu toqqaasoqannginnerani isertitat. Aajuku isertitat. Måli. Isertitat takunerani immaqa aamma oqaluttuarisinnaassavarput kina arsarluarnerpaatut toqqagaanersoq. Pissanganaq. Inooraq Svendsenip isertitaa. Aamma una Ittukusuk Isaksenip. Taavalu aamma. Nukannguaq Zeeb. Arsarluarnerpaat toqqarneqarpoq. Torrak. Pissusissamisoorpoq aamma taanna. Aajuna aamma Philip Holmenip assistia Mika Davidsenip. Taamaalilluta qujavugut ullumikkut maani Sisimiut arsaattarfiani taamatut malinnaaqatigisinnaagatsigut eqqaamallugu 1717-imut SMS-ersinnaagavit GM19 allaqqaariarlugu taarusutappi atia naggataalu taallugu. Aqagu pingasunngulernerani aallarteqqissaagut, sinilluarisi. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut qulingiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut: GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akigititaasa qaavatigut 8 koruuneqarpoq. KNR TV pisiinnartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat, tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq, 5000 koruuninik akissarsitinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV pisiinnartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radiua. Peqataalluarisi. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq.